الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда гьаризе бокьун буго Аллагьасда, нилъер киназулго къурбанал къабул гьарегин абун. Аллагьас киназул къурбанал къабул гьареги, гьединго гьабураб садакъа, гьабураб лъикӀабщинаб гӀамалги къабул гьабеги. Гьединго гьел къурбанал нилъее гьареги, диналъул вацал, нилъее сираталдасан рахине кумек гьарулел хӀайваналлъун. Щайгурелъул аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم». Нужеца нужер къурбанал кӀодо гьаре, хӀурмат гьабе гьезул, хӀакълъунго гьел рукӀине руго нужее сираталъул кьодасан нуж рахине гьарулел хӀайваналлъун. Аллагьас нилъее бигьа гьабеги гьеб къиямасеб къо. Диналъул вацал, гьаб гӀидалъул кутакалда кӀудияб дирго упущение, гъалатӀ ккана. Цо гьаб гӀидалъул къоялде, араб гӀидалъул къоялде хӀадурлъунгутӀи. ХӀадурлъизин ракӀалда букӀана цинги, амма цо дагьаб цо щвалде щун хӀадурлъичӀоха. Нилъеда лъала аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам: щив чияс цо суннат чӀаго гьабунаниги, гьесие букӀуна 100 шагьидасул кири. Цо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хвезе тараб суннат щив чияс чӀаго гьабунаниги, гьев чиясе букӀуна 100 шагьидасул кири. 100 шагьид, гьеб дагьаб жо гуроха. Нужеца хӀисаб гьабе, шагьид щив чи кколев? Алжанада бищун тӀадегӀан даража буго, цо даража букӀунев чи вуго. Гьелцинги нилъеда лъала кинаб кӀудияб гӀид бугеб, гьеб къурбан къоялъул гӀид, ГӀидул-АдхӀа. Гьелъ дир гьадинаб предложение буго, цохӀо гьаб жамагӀаталдехун гуребги, кинаниги жамагӀатаздехунгиха. Цо къурбан къо щвезе цо моцӀ хутӀараб мехалъ, хӀадурлъизе байбихьизе гьеб гӀидалде. Кинан, мисалалъе, къватӀал берцин гьарун, цинги гьелъие бакӀарун, кӀварас кӀвараб жо кьун, гьелъие цо дагьаб хӀадурлъи гьабизе, цо дагьаб цо цӀикӀкӀун бусурбабазда гьаб гӀидалъул тӀадегӀанлъи, кӀодолъиги бичӀчӀизе букӀине. Гьеб бичӀчӀуларогун буго. БитӀараб буго, къурбан хъвейги гьеб гӀид кӀодо гьабиялдаса ккола, амма цо дагьабги цӀикӀкӀун бокьун буго гьелъие хӀадурлъи гьабизе. Гьанже цо дагьаб жо бицине бокьун буго нилъер нафсалдасан. ГӀемер рагӀарабги батила, амма ракӀалда щвезе гьабизе ккола, ракӀалда щвей цӀи гьабизе ккола. Нилъеда лъала, диналъул вацал, нафсалъул батӀи-батӀиял тайпаби рукӀин. ТӀоцебесеб тайпа, ан-нафсул аммарату биссуъ бугоха, нилъеда киназдаго лъала гьеб. Квешлъиялдалъун амру гьабулеб нафс. Гьеб нафсалъул бетӀергьаби ккола 99% абунаниги мекъса ккеларо дун гӀадамал. Нафсул аммарату биссуъ. Квешаб гьабейин абун амру гьабулеб нафс. Квешаб щиб жо кколеб? Квешабщинаб жо ккола шаргӀалда данде кколаребщинаб жо. Гьеб квешаб жоялда гьоркьобе уна, диналъул вацал, цӀидасан абизе кколеб буго гьаб жоха. ГӀадатазда нахърилълъин. Нилъ гьабсагӀат руго гӀадатазул рабствоялда. Нилъедаса бихьинаса цӀикӀкӀун руччабигиха, руччабаздаса бергьизе кӀоларел бихьиналги. ГӀадатазул рабствоялда руго нилъ. Гьелъул кӀичӀикь руго нилъ гьабсагӀат. СагӀат цебегӀан цо гьединаб случай ккана, дида гьеб жо ракӀалда щвезабурабха. Гьанже кинаниги имамзабацаги хӀалтӀи гьабулего гьелда тӀад. Кин бугонаниги. Мисалалъе балай, гьадинаб жо буго. Абун йиго яс, мисалалъе. Абун йиго яс. Гьеб мехалъ цинги цӀазе гьабулеб буго гьелъул гьеб ригьин. Ригьин гьабиха, гъой, мисалалъе, бертин гьабиха, цоцае рачин. ЦӀацӀазе гьабулеб буго. Щибалалъун, сундуе гӀоло? Рукъ базе кколила. Гьа, лъикӀ буха, рукъ бай. Гъоб рукъ базе толайищ бугеб гӀадатаца? Рукъ базе васаца толайищ бугеб гӀадатаца? День рождениялда босун а, чамалиго азарго гъурщалъе жо. Къурбан къоялъ босун а, кӀалбиччан къоялъ босун а, микьали марталъ босун а. Я гъайр, гьеб жо бусурбабазул жойищ гьеб жо кколеб? Гъоб рукъ кинан гъоб балеб? Кинан гъозу гъоб бертин гӀедегӀизе гьабилеб? 5000 гъурущги, 10000 гъурущги, мисалалъе, нилъеда гьадинан дагьа гӀарацин ккаланиги, гьеб 5000 гъурущида, 10000 гъурущида кигӀанщинаб стройматериал щолеб? Цо кӀиго куб хъоршолищ щвелареб? Яги блокалищ щоларел, цогидал жойищ щолареб? Щай гьудулзаби, мисалалъе, руччабаздехун хитӀаб гьабун абунаниха, щай росабазе захӀмат гьабулеб? Нилъее бихьиназе гьеб гӀарац бигьаго щолеб жойищ бугеб? Гьелда тӀадеги гьанже кинацагони гьабулеб жо букӀинищ гъаб? Кредитазе лъугьунги, гӀадатал гьариялъе гӀоло. Гьей гӀадатазда гъорлъе инарищ гьединго хӀал кӀолареб бакӀалдаса дубаса балагьун, гьаниса балагьун, мебель чӀезе гьаби, ясалъе, цадахъ кьезе букӀине. Чамалиго нус-нус азар гъурущги хвезабун. Гьудулзаби, гьеб жо шаргӀалъул нух гуроха. ШаргӀалъул нух буго, основной жо буго, основной жо. Лъимал данде гьари хехго. Щайгурелъул, нилъер заман буго кутакалда шагьватал рагъарараб заман. Сундалъун? Квен буго гьарзаго. Цо гьарзаго квен буго. Гьеб буго шагьватал рагъаризе гьабулеб жо гьелъул бетӀер. Телевизор буго хванщинаб жо бихьизабулеб. Интернет буго хванщинаб жо бихьизабулеб. ЦохӀо реклама балагье нуж. ЦохӀо рекламаялъухъ балагьанани, гъов жеги чӀужуяв чи щиб гьабулев вукӀунев гъов? Лъимал хехго данде гьаре, гьудулзаби. ГӀадатазул хал гьабуге. Дица гьеб абулеб буго нужеда, дицаго гьединан гьабун букӀиналъ. Мисалалъе, абула гьадинан, «حال رجل واحد في 1000 رجل أنفع من وعظ 1000 رجل لرجل واحد». Цо чиясул хӀал азарго чиясе цӀикӀкӀун пайда бугеб буго, азарго чияс вагӀза цо чиясе гьабиялдаса. Гьел гӀадатазухъ дун валагьичӀоха, диналъул вацал. Цо дагь-макъал рорчӀун ун ратизеги бегьула, руччабаца цо гьадинан тохлъукьего гьарурал, лъачӀогун гьарурал. Амма кӀварагӀан хӀаракат бахъанаха гьеб жо гьабичӀогун тезе. Бегьулеб батани, бегьулелъун батани, гьеб нафсги къине гьабун, нафсги къине гьабун. Гьел гӀадатазда данде рагъ бай, гьудулзаби. Нужеда гьеб лъикӀлъиялда гурого нуж рачунаро гьелъ. Амма нафсалъ малъарабги гьабунани, руччабаца малъарабги гьабунани, жужахӀалде ккезе кӀудияб хӀинкъи буха. КӀудияб хӀинкъи буго. Гьаниб лъабго жо буго, нилъее нафсалда данде рагъ базе кумек гьабулеб кӀул, лъабго кӀул буго. ТӀоцебесеб абунани, шагьваталдаса нахъ чӀвай, нафс шагьваталдаса нахъ чӀвай. Мисалалъе букӀуна, цо шагьват чиясе кидаго гъода нахъвилълъун гъоб тӀубазе гьабулебха. Мисалалъе, кванаялъул рахъалъ букӀа, цоги-цогидаб цо хӀарам жоялда балагьиялъул рахъалъ букӀа, цогидабгиха. Гьелдаса нахъ чӀвай. Гьаниб мисал бачулеб буго гьадинаб дандечӀараб хӀайваналъулха. Гъоб хӀайваналъе гъолъие бокьулеб гъоб кӀалцӀи бачӀун тараб мехалъ, гъолъие бокьулебха. Гьеб мехалъ гъоб тамахлъулила. Гьединго нилъецаги нилъерго нафс цо шагьваталдаса нахъ чӀванани, гъоб тамахлъула. КӀиабилеб кӀул. Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат цӀикӀкӀине гьаби. ЦӀикӀкӀун как бай, цӀикӀкӀун кӀал кквей. Цоги-цогидаб шаргӀалда Аллагьас тӀадкъараб жо гьари. Гьединго гьебго хӀайваналъул мисал бачун абулеб буго, хӀайваналъе кӀалцӀиги дагь гьабураб мехалъ, цинги хӀалтӀиги гӀемерлъизабураб мехалъ, гьеб хӀайван нахъбилълъуна ва мутӀигӀлъула. Гьеб хӀайваналда релълъараб жо буго нилъер напсги. Лъабабилеб кӀул. Аллагьасдалъун гъоб напсалъе, напсалда тӀад бергьине тӀалаб гьаби. Аллагьасдалъун, ай, Аллагьасда гьари: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца кумек гьабе дие гьаб напсалдаса бергьизейин», – абунха. Цинги нилъеда ТӀадегӀан Аллагьас бицун буго, баян гьабун буго, кинан напсалда данде рагъ балеб. Нилъеда мисалалъе цо капурав, бусурманав гурев тохтурас абунани: «Ле, гьудул, гьеле гьеб дуе бищунго бокьулеб, гьеле гьеб гьан кванай, дуе заралаб буго, дуца гьеб кваначӀого те, кваназе бегьуларо». Мисалалъе, сахарный диабет бугел чагӀи рукӀуна. Бокьулеб квен кваначӀого тола гъоз, лъица абиялъ? Бусурманасин гурев врачас абиялъ, гьеб жоялъ дуе зарал гьабула. Гьанже неужели-ха аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀан Аллагьасдасан цевесевлъун вугев нилъее гьев врач? Аллагьасги, гӀазза ва жалла, аварагасги абулеб буго, нужее зарал букӀуна пуланаб жоялъулъ. Нужеца гьеб жо гьабуге. Нилъеца гъоб гьабулаха. Цинги нилъеда лъалебани, шагьватазда сабру гьабийищ нилъее бигьаялъун бугеб? Ялъунани жужахӀалда жаниб цӀадуда сабру гьабийищ бигьа бугеб? Щиб нилъее бигьаялъун букӀине бугеб? Нилъеда ккун батани, гьадинаб бокьухъе, гӀадатаз нахъги рилълъун, гӀолохъанал васалги ясалги мучатги гьарун, гьединго руччабац росал мучатги гьарун, гӀадатазалъун, гъозие гъоб тӀаса лъугьун телин абун, гьеб кутакалда кӀудияб гъалатӀ бугоха. ХутӀуларо гьеб гьединан. ТавбугӀаги гьабулебани, гьабуларелъулха тавбуги. Гъоб ккола, гъодинан гьабизе кколеб жоян ккола гъоб. Тавбу гьабуларо гъодасан. Гьаниб напсалда данде рагъ баялъул кутакалда гӀемер пайда буго, диналъул вацал, нилъее. Цо мисал бачила, нилъее гьеб захӀматаб жо буго кутакалда, нужеда лъалелъулха сундалъун гъоб бигьа гьабулеб. Гьеб бигьалъула устарасухъеги анани, устарас малъарабги гьабулеб бугонани. Устарасухъе уна руго. Гьес малъараб гьабулеб бугищ, буго суал кӀудияб. Малъараб гьабизе кӀолеб бугищ гьечӀищали? Гьалщина шагьватазда жанир гъанкъулаги рукӀаго. Гьабизе кӀолеб бугищ гъоб? ГьечӀо. Гьанже цо капурчи вукӀун вуго жиндир кӀудияб кашфу бугев. Кашфу кколаха, мисалалъе, нилъеда бихьулареб жо бихьулев чи, яги къедалда нахъа бугеб жо бихьулев чи, яги кӀудияб манзилалда бугеб жо бихьулев чи кколаха кашфу бугев чи. Гьанже цо капурчи вукӀун вуго кашфу бугев. Гьанже цинги цо бусурманчияс абун буго, гьадав чи чӀвазе кколин, щайгурелъул дос бусурбабиги жинда нахърилълъинаризе рес бугин. Гьанже ун вуго гьав бусурманчи гъосухъе, гъоб отравленныйха нусги босун. Загьру тӀад бахараб нусги босун ун вуго гъосухъе. НуцӀида кӀутӀун абун буго, нуцӀида кӀутӀараб мехалъ абун буго гъов чияс, капурчияс, бусурманчиясда: «Ле, гьеб духъ бугеб нус гӀодобе рехейилан, жегъу вихьилавде». Гьанже бусурманчияс гъоб нусги рехун жанив лъугьун вуго. Гьеб мехалъ абун буго гъосда: «Дуе гьеб кашфугӀаги киса, мун бусурманчиги гьечӀелъулин». Гьанже гъос абулеб буго: «Напсалдехун хилиплъи гьабиялъ щвараб жо бугел жинде гьаб». Цинги бусурманчияс гъосда абулеб буго: «Ислам къабул гьабилищ?» Гъос абулеб буго: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Гъос гьикъулеб буго: «Сунца мун вачара шагьадат битӀиялде?» Гъос абулеб буго: «Дица дирго напсалда абунила бокьинищ ислам босизе? Напсалда абунила бокьинарин. Дица гьеб мехалъ босанила ислам». Гьединаб жо буго гьеб напсалдехун хилиплъи гьаби, гьелъ кутакалда гӀемер жо нилъеда цебе рагьизеги рагьула, нилъее кутакалда гӀемер лъикӀлъиги бачӀинабула. Амма напсалда нахъги рилълъанани, гӀадатаз нахъги рилълъанани, диналъул вацал, гьабсагӀат нилъеде щолел ругел балагьал, ГӀиси-микъина жо буго. Щвезе ругезда данде ккун. Гьелцинги бегьулелъун батанани, те гьеб гӀадатазул нухги. Те гьеб гӀадатазул нухги. Руччабиги тӀаме гьеб жо тезабизе, кӀола гьеб жо гьабизе, тезабизе гьезда, кӀола. КӀвеларин ккананиги нилъеда гьеб гьабизе кӀола. Нилъее къваригӀун буго цебе букӀараб бацӀцӀадаб ислам, гӀадатал рачӀинегӀан букӀараб бацӀцӀадаб ислам возродить гьабизе, цӀи гьабизе. БукӀана хӀакъикъаталда гьадинаб ислам нилъер. Имам Шамилица, къуддиса сирругьу, сундуе гӀоло рагъ гьабулеб букӀара? ГӀадатал тӀагӀине гьаризе гӀоло гурищ Дагъистаналда ругел? Гъоб гӀадамазда дандехун, мисалалъе, гӀадамал рукӀаралъухъ нилъер гьаниб гӀадатал гьарулел. Гъоб гӀадатазда данде вагъулев вукӀана гуро, гъоб гӀурусазда данде вагъи батӀияб рагъ бугоха. Гъоб нилъ, гъоб лагълъиялда гъоркье ккезаричӀого рукӀине. Амма гӀадатазда данде вагъулев вукӀана гури, лъугӀизеги гьаруна гъол гӀадатал. Гьанже цинги цӀидасан гьезда жани гъанкъулел руго нилъ. Гъой, мисал, цоги тӀадвуссун абила, гъой яс, нужеца гъоб, мисалалъе, эбелацаги инсуяцаги гъой абурай ясалъе битӀулей гӀарац. Нагагьлъун гъой яс нужер васасеги ячичӀогун, цогидас ячун анани, нужеца гъоб гӀарац гъолъие гъоб хӀалалин абунищ тезе бугеб? Яги кӀалалъ абичӀониги ракӀалъги дуе гьеб хӀарамлъагинищ абизе бугеб? ХӀарам гьабиларищха гъоб гӀемерисеца? Ццин бахъилари, гьабщинаб 100 000 щвезегӀан жоги хвезе гьабун гьалъие, цинги гьанже ай йосун цогидасе ун йиго. Агъарин, гъой яс ячинегӀан, нилъер гуро гури, ячун хадуб бокьараб жо кье гъолъие. Бокьараб жо кье гъолъие ячун хадуб. Нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, ахир гьабун, исламалъул цивилизация. Нилъее кинабниги дунявияб цивилизация нилъехъе щун буго, ток буго, газ гьечӀонанигиха. Газги щвела, иншалла, кида щунги. Цоги-цогидаб телефонал руго, интернет буго. Цивилизация щун буго нилъехъе. Цинги евроремонтал руго. ГьечӀищха? КъваригӀун буго исламалъул евроремонт. Кавычкаха. Исламалъул гьабизе рачӀа гьединаб ремонт. БацӀцӀадаб ислам гьабизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кидаго нафсалда данде рагъ базеги, цинги гӀадатазда данде рагъ базеги. Аллагьас нилъ битӀараб нухдаги тӀоритӀаги, Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.